Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, aku ikut Ami lagi nih. Halo, yang belum tahu, nama aku Lea, umur aku 4 bulan. Senyum. Ya, mama-mama semua, kali ini aku bawa si kecil lagi nih. Namanya Lea, umurnya 4 bulan. Nah, kesempatan kali ini aku akan membahas tentang bronkitis pada bayi dan anak. Apakah bayi sekecil ini atau umur 1 bulan atau baru lahir bisa terkena bronkitis? Sebenarnya bisa-bisa aja. Bronkitis, asma, pneumonia yang kemarin aku bahas itu semua bisa terjadi pada bayi, anak-anak, dan dewasa. Kita bahas ya. Jangan lupa like, subscribe dulu ya channelnya. Terima kasih. Ya, sebelumnya Mama Ray, Mama Lea ini mengucapkan dulu banyak-banyak terima kasih pada teman-teman mama-mama semua yang udah klik judul ini dan yang udah like, subscribe channel aku. Terima kasih sekali mama-mama online semua. Ya, jadi bronkitis pada bayi itu sangat rentan banget terjadi. Bayi itu rentan banget terkena bakteri dan virus. Jadi sehingga si kecil kalau bisa nggak boleh banyak-banyak di luar rumah atau ketemu orang banyak. Kita nggak tahu orang itu lagi sehat atau lagi sakit, karena virus atau bakteri itu disebabkan dari kebanyakannya orang-orang yang sedang tidak sehat, yang sedang sakit, baik itu flu, apalagi lebih dari flu ya. Flu juga itu kan merupakan virus yang gampang menyerang bayi atau anak umurnya masih 1 bulanan. Itu gampang banget terserang karena si kecil, bayi sekecil ini paru-parunya itu masih belum matang, sehingga gampang banget terkena virus atau bakteri dari luar. Jadi kalau bayi sekecil ini itu gampang banget terkena bronkitis, itu memang karena yang utama itu adalah virus ya. Kalau bronkitis itu dari virus, disebabkannya oleh virus, yaitu yang menyerang saluran pernafasan. Jadi si saluran pernafasan itu terserang oleh virus, jadi peradangan, kemudian jadi menimbulkan banyak lendir, sehingga si kecil menjadi batuk, pilek, demam, sesak napas kayak gitu. Nah, jika udah terlanjur parah itu akan masuk ke pneumonia. Yang kemarin Lea ini terkena pneumonia itu udah lebih parah daripada bronkitis. Kalau bronkitis itu yang barusan itu batuk, pilek, panas, demam, sesak. Kalau pneumonia itu lebih parah dari itu, ditambah dengan suara napas yang grok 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 grok, dan tarikan napasnya itu dalam. Tarikan napasnya itu ke dalam, cekung banget paru-parunya, perutnya itu cekung banget ke dalam. Jadi itu udah lebih parah daripada bronkitis. Nah, gambarannya itu seperti ini. Ini adalah punya si kecil, punya anak aku kemarin. Jadi kalau ini kan punya anak aku kemarin ya. Ini gambarannya itu pneumonia. Tapi sama aja, karena sebelum pneumonia ini pasti si virus menyerang dulu, kemudian bronkitis dulu, baru terkena pneumonia. Nah, bronkitis itu kayak gini. Ini harusnya si paru-paru ini harusnya hitam semua. Ini banyak bercak-bercak putihnya. Nah, itu adalah saluran-saluran paru-paru yang terkena virus. Nih, saluran paru-paru yang terkena virus sehingga ada bercak-bercak putih. Jadi kalau sehat itu harusnya hitam semua. Nah, kalau anak aku kemarin terkena pneumonia, selain bronkitis, bercak-bercak putih ini juga, pneumonia itu cairan paru-paru, cairan yang menumpuk di paru-paru. Jadi paru-parunya itu, nah di bawah-bawah ini tuh ada putih-putihnya. Itu adalah cairan atau dahak yang sulit dikeluarkan, karena kalau masih kecil itu gak akan bisa untuk ngeluarin dahak. Jadilah si kecil itu diuap atau disinar kayak gitu. Jadi si bronkitis sama pneumonia itu nggak jauh beda, gejalanya itu nggak jauh beda, batuk, pilek, sesak nafas, demam, itu yang paling utama. Cuman yang membedakannya adalah kalau bronkitis itu ada suara ngik-ngiknya itu, dan juga batuknya lebih dari 2 minggu. Kalau gejala lain udah sembuh, pileknya, demamnya udah sembuh, batuknya itu terus menerus sampai 3-4 minggu, sampai sebulan itu biasanya terus menerus batuk.
Nah itu harus waspada, pasti itu terkena virus bronkitis. Nah kalau udah masuk ke bronkitis itu gejala yang lebih parah dari bronkitis itu kemungkinan pneumonia. Kalau pneumonia itu kebanyakannya emang pada bayi ya, jarang banget ditemukan pada anak yang udah besar, apalagi dewasa itu jarang banget. Kalau bronkitis itu bayi bisa, anak bisa, dewasa juga bisa. Jadi si virus sama bakteri ini memang berbarengan, sama-sama menyukai banget anak kecil. Sehingga untuk itu pencegahannya hanya satu, jangan terlalu banyak ketemu sama orang banyak di luar kalau nggak perlu-perlu banget. Kemudian jangan sering-sering nongkrong di luar, apalagi terpapar asap-asap dan debu-debu, itu juga sama banget. Kemudian juga kalau bronkitis itu nggak bisa dingin, kipas angin atau AC itu, kalaupun AC harus anget ya suhunya, jangan dingin. Kipas angin juga kalau bisa nggak boleh sama sekali kalau bronkitis. Jadi kalau si kecil sedang sakit, yang pasti hindari aja itu yang namanya kipas angin dan orang banyak. Kalau si kecil udah daya tahan tubuhnya turun, udah daya tahan tubuhnya udah nggak enak, terlihat sakit, itu gak boleh ketemu sama orang banyak. Itu bisa memperparah virus atau bakteri masuk dari luar ke tubuh dia, kayak gitu ya. Jadi pencegahannya itu sebenarnya mudah banget, hindari aja orang banyak dan jangan banyak-banyak keluar, udah itu aja yang mudahnya banget ya. Kalau yang lain-lain itu juga mama pasti udah paham ya. Yang terpenting ya ini, anak aku juga sekarang dari mulai kemarin pulang dari rumah sakit itu udah nggak pernah, jarang-jarang bawa keluar dan ketemu orang banyak, apalagi asap rokok dan asap-asap yang lain, debu-debu yang lain itu benar-benar aku hindarin. Alhamdulillah udah nggak pernah sakit lagi. Nah gitu ya mam. Jadi penanganannya kalau bronkitis itu kalau udah terlihat gejala-gejalanya dan sampai kedengaran suara mengi, kemudian batuk udah lebih dari 1 minggu, itu udah waspada banget bronkitis. Kalau udah bronkitis itu harus, kalau udah gejala-gejala seperti itu harus cepet-cepet ke dokter. Jangan sampai setelah bronkitis kemudian terkena penyakit yang lebih parah, yaitu pneumonia, kayak gitu ya. Semoga bermanfaat ya pengalaman aku ini. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa dulu like, subscribe dulu ya channelnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.